Алексей Соколов биһини бүтэ тура 2 тыһыынча сыллаах дьэ Дыгын оонньуута түмүктэннэ. Онутун бээһиҥҥи күнтэн бастакы көрүҥтэн хаалыаххайын дьэ хомуйах иһин үс көрүҥ үс төгүл үс көрүҥэ дьэ былырыҥҥы иһин призер буола дьаҥын дьэ барыта Арношка диэн ааҕыллыбата. Онутун ханааҕар төһө ыарахан этэ бүгүҥҥү күҥҥэ хада дьэ оҥостон кэлбикини. Түөгүнэн бастаан туран уолаттары эҕэрдэлиибин. Кыайбыт уолаттары, үсүгэр киирбит уолаттары. Уонна күрэх туһунан эттэххэ Түс төгүл үс разножка диэн буолбута, попыткам ааҕыллыбатаҕа. Ата туох да диэн ааппын. Буолук буоллаҕа дии. Ото кыракый имбиир баар. Кыра баар диэн буолбута. Ото протез быраҕа сатаабыппыт имбиир көрөммүт. Аны имбиир баарын көрбүттэрэ судьялар. Судьяны кытта хайаабыт буоллаа дии. Онтон иккис үһүс көрүнүгэ кыттарга дьэ төһө охсуулаах этэй ити холоро? Ото наһаа аахайбат буола сатаабытым. Ата аахайбатаҕым. Оттон тутуммар эргийэрбин эргийбитим. Ол кэннэ уже маспар эмиэ киирсэрбин киирсибитим. Ото бүгүҥҥү күнү дьэ уонна ырытыаххайын. То бүгүҥҥү күнүм табыллыбатаҕым диэн сүүрүүм табыллыбата. Онус буола аалым. То күүспүн расчеттамматым. Эрдэ аайытан хаҕалаабытым. Онон бэйэм бэйэбин хайааммын төрдүк күүрэ аалбытым. Ол түмүгүнэн онус кэллим. Онотон ыйааһынын төһөнү холоро таас көтөбүгэр эми хүддэ үчүтүк бардын эдигине. Не эмиэ ото ыңыр кэлбэх туох буолла. Та таас көтөбүгэр Аҕам бэс тиэһэлдьиутум. Ол иһин барыларын иһиттим диэн олох быраҕа испитим. Ону баҕар аҕуһа эттэбит. Мин аҕабын алтын илдьэбин. Аҕабын этте үһүс миэстэ. Хотя бы өссө биир медаль ыламмын үлэлиэхтээх эбиппин да табыллыбата. Хатыр олох ите баббатын эдде баа бырахпы кудук. Ону бэйэм ыйааным аҕуһаммын. Мантан оннотон туох былааннаахына холоромуна дыгын күрэхтэһиитин кэнниттэн киһи төһө өр буоламмаан хаҥаттан дьарыктанан баҕаран кэлэри уонна эһиги сезоҥҥа бэлэмнии күүскэ үлэ хаҕалынары. То блин, кыһытым аай. Блин. Эрдэ наар августан хаҕалааччым дьарыкпын. Бу от ыйыгар оттуубун. Оттоон баран уже август хаҥатыттан да хаҕалааччым. Блин эмиэ оннук же кыһыйыы баар. Олох Өссө да киирсэ туруохпун баҕарабын хайдаара. Күүскэ. Эрдэ аҕалыам. То бу барыта үөрэх. Бу дыгыным үөрэх дыгын диэн буолла. Үөрэнним. Хомойбоппун. Эмиэ да мин эмиэ мин биир кыайыам диэммин бэйэбэр эрэллээхпин. Чыпчаалга тахсыам диэммин харса суох дьарыктанабын. Эпчэ уоннатан инники күрэхтэһиигэ өссө итиилэр кэлэ турдуннар, бэйэҥ көрөөччүлэргин, сүгүрүйээччилэргин өссө да үөдэ сылдьан баҕа санаабын этигин.